Anak! Mayad nga buwas tanla para sa anang mga kabataan. Amodya ang rason, andot nakipagsapalaran si Anuel bilang seaman. Duro man nga mga naagyan sa barko nga hindi naging malipatan. Patas kang gyera, nga kisa nagasagi sa ana paminsaron, nga hinali katapusan rin kang anang kabuhi, kag maging rason na hindi na rin liwan nga makita ang anang pamilya. Ako ay isang OFW seaman, third engineer. My previous office is Duli Pilman, port na sa Hamburg. Pero duro nang nasakyan ko nga mga kwan, nakasakay ako sa Persian Gulf War sa Warzone area. Lucky ako, nakaligtas ako doon dahil binumba ang barko ko. Pero nakapaway ako doon mga previous years, mga 3 years. Medyo na-shock ako kay siyempre, gira na kwan ko, binumba pa barko naman. Ura pagid makakuan ang stable ng medical ko. Ang diyang mga hitabo, nagmarkagid sa anang paminsaron, pero warata na maglaom, nga may mas mabugat pagid, tana nga pag-atupangon nga problema sa ana pag-uli rigya sa probinsya. Sangkasimana pa lang si Anuel nga nakauli. Kang gulpi lang naghikog ang anang bata na sobrang gito nga nakaapekto ka na. Sa 2005, medyo stable rin ang pang nakayo ko to, naka-invest din ako gamay. Pero nakakuan pagid, kulang pagid kay 3 pa, 4 pagbilog bata ko ra tapos mo. Teka ron, pag na 2010, namo to extra kuan naman nga daw masubo ko natabo kay nag-suicide bata ko. Magulang ka tapos sa pharmacist sa San Agustin. Underboard siya, ura ko pa sa primero nga take. So na ko ang tanabla. O na ura arte na pag-asa, siguro ito ura arte. Kung na ura, pasara mo. Siguro daw, kuan lang ang kuan na bla. So short lang ang minsaran na. Tungod sa natabo, wararan din nakabalik sa Anuel nga magibang punsod. Tana, matawahay nagpangabuhi kaimo ang anang pamilya sa bukid sa San Remigio. Kang ana namanan nga may OFW des, tana nakabadyag kang paglaom. Diya bangod sa mga livelihood projects nga natugro ka na para sa anang pamilya kag sa iba pang mga OFW sa andang banwa. Bawal gid nga bulik ka nang isan gamay lang, hindi man ka kung counted mo man, gamay o kung kapoy man basta. Heartily given kanimo daw gina kung mo gid lang bahal nga bagay rin ginatugro ka. Para mo kabulik man, hindi lang kung sa akin nga pamilya, sa mga kaibigan o mga kapwa kung kailangan tulong, kabulik na ako. Sa kadya, ginahangyo ni Anuel na kabay pa magpadaya ng mga programa para sa mga OFW patas ka na. Kag isa raman dya na nagapahagan-hagan kang kasubong nga mga marayo sa anda mga pinalangga sa kabuhi para malabot ang handom nga makapagtugro kang mahulsay nga pagpangabuhi sa andang pamilya. Sara lamang si Anuel sa mga OFW nga nabuligan kang OFW des sa pagpanguna ni Governor Rodora Calleja.